Nublay pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat bakong san menta ke sing kilong, diang keminian beningkong shispa ngutam ki hybrid haum sning parish. Persya banbo tracking device namar ngila don lupa ke rong bat ki number plate. Pelat pat ba Dr. Ruki Singkon ya ke music video puraskam ko lapalang balatho house nem kat kendai spa kapau. Bat mar kat juk ke scholarship syabaro ke Samla pulih pelat ke sorkar hak kela beningkong. Bat mentangin pasya ki Khubor bakam benya. Haka sengi burom kemet bagasnam uji sukres haka arpu arterik Jylliew palat chispa ngut tam ki hep beret kentai bat cendrang kila pediang ya ke communion beningkong. Halaki mensim bat halaki do'not haka mas bakhoj bala penbenta do usok belai pius syadap haying mani parish sning. Haka sin beningkong kini ki hebrit kila yok pediang ya kemet bat kesenam uji sukres halaka mensim. Haka ni kesengi bakrau haka jing jeng kini ki kena lesenran bat ladon lang ki kemi ki kepa ki sister na Saint Michael Convent ki catechist ki rang babalang bat ki pat Kristan Katolik na kini ke parish. Habab haria ye ke ketenu blay usok blay pius syadap ulaong. Bonsin ni perkhat ahalade tang ki balahe lasan ngis ngotho bha ya ke jingdon jong uji sukres ha ke sakramen bakhot. Henry ujisu udon kerpang bat kham hajan bat kini ki hebrit ki bala pediang ya ke communion beningkong ha ke ni kesngi. Kini ki hebrit ki don la ke jong ke jing ngotho bat ke jing e ujisu ha ke sakramen bakhot tam keduan ha ke dur jong pu bat kawan. Henry ngi day bantip begini ki kenarit watla kidang rit kerta pra kendai NEHU nem kis ngotho Jylliew khambha ya ke jingdon ujisu ha kedur ukpu bat kawan. Ha kini kesngi layo ru ke jingwai basngo thiang bat basngo tenat na kini ki hebrit ki bala pediang ya ujisu ha ke sin ke beningkong. Da kini ki jingwai ki lepen men sem ya ki pat riunget bat don na pedeng jengki kila jau umat da ke jingkemen haba ki yoi ye ki khmat baphu samrkhe jengki ki basyat phalang lakum jengki angel beneng. Developmental. Developmental kembali. Kinyai di garis betul. Developmental kita kinyai di bisu. Keberajaan kadar senang taman suah. Developmental kata kita yang head. Nak kita itu kita jadi mah. Nak kita jadi kadai sisa do. Patasnam jomutrai jadi Yesus Kristus. Ijin boleh kita kesini. Kita mensyai sesuai ini kalau kita berhan. Kepada kong ke gospel, kejing penroy untuk Yesus yang bisa dilihat benar di kita. Kebatai kita buat hari kebatai, kita nak sebuah pengedi, baru mulai usaha ini berbuat, mulai kuat ini dengan satuan, mulai kuat pendap pendiam ini berbuat. How we can judge ang takaman ang pagbiyan para taga-siyak dengan laylok sa iyo naman ang taga-siyak ng cuti na taga-siyak sa kanila tulad ulay umayla ng siyak na uay di taga-bang naman upanjay ng siyak cuti na taga-um na mga siyak dan iya nga nagkabor kumanta ibang taga-siyak yung sa kanila tulad doble kuat insyaAllah. Kuat saya kerja kapan mesir. Bapak saya wahai ini yang ada di Paris. Gospel berbagai syai yang akan memperhat Ibrahim, bakal memperhat Jylliew. Kum Ibrahim isyak kerja saudara menjadi. Mulai baru ini kerja. Ini kata manusia. Kita akan Bosco mulai berkat berbisu. Ila i berbuat kita mulai berjusur lagi. Apapun kau buat yang belum. Kau kita nak kita buat. Kita ada di tempat berbeza. Mulai berbuat. Balik kita. Ayat ini. Kejing penmi hukum jong ke sorkar Jylla ha ke babaro ki kali kamai bakidai ban bu ek vehicle location tracking device. Kebanlong kejing yada ni ki kam snew. Kalau pelong ya keseng kinongnya kali kamai taksi kebaletip
kum ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ban penpau ke jingbam yaha halor katei kamat halor katei ka hukum ha ka janmir jong ka arpulai terik Jylliew arjar arpusan kinongelam keseng kilalet bani kendo yu DTO Henry namar ke jingbam dan u DTO kila yo bani kendo yu motor vehicle inspector uba el nongrum ban pan jingtip halor katei ka hukum habayo bani kren bat kila pathai Khubor hadin ke jingi kendo bat u motor vehicle inspector uba shan ki mujat uloong ba ke jing ben mi ye katei ka hukum kalong ka bam yaha namar bagi taksi kamai kila don lupa ke jingeda kum karong ke balasiat hakali kata karong yong bat stem nalor kata un number plate ula don ki balong ke jingeda ki bat ban bo tracking device kadai ke bam yahap satia ula ong Senang. Nak kalian cumi taksi warna kendu ya itu tambah itu semadan itu spi minta sausni dia ngilak ya kendu no MPI inspektor MPI dia ke bawah niwan banyak kendu kalau benginnya keren HBD kata tracking device ke bawah sarkar kelai ada ban pendat no ya baru ke commercial vehicle ya kita ki tracking device nah nak kalian cumi ngasang is kasil local taxi association niwan ban persa nomor pelai kecing persa kecungi kalau ba kam semua ya kata tracking device nomor apa kebanukong kapon kebanukong ke local taxi security jungi kebanukong ke local taxi ladi lupa kayok karong yong rong stem kita ladi lupa ke security jungi ta kabar kadai kita ki HSRP kita kayak high security moplik taruh kita lupa ke security jungi kita bangin sate saya kini tracking device kam semua ya pin nak kalian jungi bat ni persa ya kayak ke komen kali ni persa bat mapitip di ya kayak bangi cudawa nakapor sakapor kasorkar kampen snap lane kam ya kita ki bangi dawa ndai kapen penbor pemban yang bangin le daki ki ba ngirung sola on pedang bet harkat teranyang nya kali hamkat betinong nya kali kamai tehnya HBD bakan ni ka order semak kalau bangin iswa kasorkar ka ong buno ada kasorkar ka penbor ngi bante ngirung hapakat ko pada sini nah kalian juga ni berpikir duduk yang mana nah kalian YouTube bawan ni kenduk bang inspektor tu mekar ang ba ngimpat parking ngidang hadu bandayo ka order napa na kami cungka sekretariat bab laban gitu ki kita ki security jeng ki local taxi banukong karong kala di lupa ke security tabar kita ki HSRP kita harus kala di lupa ke security desa kani kinte lasai mata lasai lasisni lari yuk kanwan yuk kanja ba habban siu dakador ras ini sadakador tangnya ke egin siu tangnya ke egin le kata ini ya ke egin baki lale baru ketar ni pedang baik kakak cumpul ini siu nda ya kani bamta ta nginnyai persa pisau gumno le se da te une tracker device kasuk ban track ye ki kali lane ye ketum justu tungi ba yang ban pensuk ini mah kalau kawan rei akan justu jungi pada mata ngihaban ngihaban lekpan lane ban ong bang ngihap yate pakai tulis depan mah nomor pasien pelai kan dia nongkong ngihap itu tulis depan coba mata ini button ladon itu button apa kali jarang kat balik ka ada mano ngihaban ya bunkam lembajing tak jelak ka ada mano ngihaban ya kulit okit kulit nyahap coba biar ke bam suya kalau kita kan bagi persaru Hakasngi World Music Day ka arpoi terik Jylliew u Dr. Ricky AJ Singkon u MP ke Lok Sabha ula pelat patba ke music video puriskam ko lapalang bala penbet penbiang bat penjanai diki khon jong Dr. Hamar Babiang Kharluki bam kwai hdawaru blai ka bo ukpa jong ki ula tho na du ki snam khat khandai spa prapho yakni ke music video puriskam la penbet penbiang do ba eldhar bat uba elmer arwar ukhun balai jong ni unong tho bat larwai de ke Samla Vilarin Ameda Kongsit uba herlambok war bat Samla dawan prang lang ste hakini kesngi la don lang uba shembor lang renja CM ke KHDC ko musembut kongsan
Hakani kejing yalang bekerpang lepencingan ru doba lambor Karluki MLA Barim Kamelim uhen men jong Dr. HB Karluki bat kiwe ki kenrem kilendan ki balakot ngobha. Hakini kesngi la ai ngobha ru yakani ke music video puraskam shiki kattu katni ki shlem puli jong kanongba ki bakentup nadu ke Department of Khasi jong ke school ba NEHU ke folklore department NEHU lem bat ki college ki school bat ki museum jong kanong ba nakabenta bikin pindan kam ha ke jing ai jingi kai yiki samla pule bat kumju ru ban penek pensa yiki khanatang jong ki men barim lem bat dia kalariti ke jong ki Dr. Singkon haba ai jing kren hakini kesngi ula pen pau ye ke jing sngongo yiki khon jong ni urang ba ki bela shim khia ban pendep yiki kam ki basa jong ni urang ba kabalong ke jing mentoy ya ke imlang ke salang jong kani ke pateng la ban kedau bau Dr. Hamar babiang Karluki ula penmi ebon ki jing tho ki bedei be ki jing long ke jing man jong ke imlang ke salang ke jongi bat na pedeng kita ki bakam kongsan ki long ke jing tho ya ke khana shapang ke merat nabon sawian ke long ke me khasi beningkong ban long kristan ha ke ni keri ke jongi ya kini ke khana la shim da ke jingya seng samla KGP sinot sepngi banchnano kum ke plim ke bala ai kerteng nabon a journey of faith shushu ke jing tho ke jong u shapang ke shnong maulai la penmi ru ha ke dur jong ke documentary film da ke documentation committee maulai bat house nembalala ki khon jong u ki la penmi ye ke jing ruai ke jing shat ulai phaudo ke bala shna ha ke dur jong ke animation NEHU ketika invitation pan long untuk kongsan ban play ketika music video kola palang bat nasutu bagani saman shaki kattu kani ki school ki colleges tehwa kabini kani namar kani ka music video kola palang so kabadon ke chimbut Khuborjylla long kajing mentoi shibun itani ni kun kajan ni rei yebon ki wei pat ki paran sim ki bokodo I would like to begin by congratulating everyone involved in this remarkable production led by Elmer War. Your work does more than entertain. Your work, like I said, it does more than entertain. What it does is that it preserves and it revives an important part of our Khasi cultural heritage. Khuborjylla, as many of us know, is more than just a name from a folk tale. It is a story deeply embedded in our collective memory, one that reflects our values, our worldview, and our connection to nature and spirit. Through generations, our folk tales have served as both moral compass and cultural archive, carrying the wisdom. Umentri ke tanak puliputhi ke sorkar Jylla urakam sangma menta kasngi ulepentip ba ke rukam pelat ke scholarship syaki samla puli mentau snem kelekela namar menta barok ki samla puli ki yolang ha ke ju Khubor. Haba pensha shu ulong ba menchwa ki don ki samla puli ki bayo ke scholarship ha ke kela ke beningkong. Kat ba ki don ki samla ki bahap ban ap haduk ke kela ke baar ke balai bat teng haduk ke kela ke basau kat kum ke jing pelat pisa jong ke sorkar pedeng umentri ulai thu ba menta ke kentipat ke sorkar ke lerai bakan pelat lang bet ha ke ju Khubor syabaro markat ju bat ya ke bahak ke basa ke nyai beteng ban nyai pha biang ha ke kela ke babut kat kum ke jing pha pisa na ke sorkar pedeng. The ministry released in an installment. Earlier there are 66,000 students beneficiary for the umbrella
scholarship. When the ministry released first installment, we used to give full amount to, suppose there is a total 66,000, we used to give maybe first installment for whole amount to the 20,000. The rest 40,000 has to wait. It may delay again. So this time the ministry has, as per the fund availability, we are giving in the installment basis to all the beneficiary equally. Then as and when the ministry will release, we will continue to other the next one or two or three installment, and they will receive the same amount as they receiving in the past. Number one. Number two, somebody has been talking about the CM scholarship. This process is yet to initiate officially. We will give a formal notification for the registration for the CM scholarship. As of now, CM scholarship is yet to initiate the process. That's all. Umentri rangba ke Jylla ukonrat ke Sangma, menta kesngi ula ailat ye usirdar jong ke elaka lait kro uba paila star khar kongor banlongkum ukong san nong pli ya ke office rekam bethamai jong ke khat arch nong lait kro sin adi block. Kini ke jing ailat jong menteri rangba ya usirdar ban pli kini ke office rekam kalongkum ke jing sedang jong ke jing terekam bethamai jong ke sorkar bagi paiba kinyo ban pli ke jaka terekam kabedai na kabenta karoi kepar jong ki paiba hi. Ladon lang ha kini kesngi na do MLA ke sora uba given melim badru MLA ke mau pelang ba beyond star kurba DC ke East Khasi Hills ke officer BDO bat kiwe. Sardar of the Light Crow Elaka, Sri Palestar Khubor, our respected MLAs present out here, our respected officials out here, and all our citizens of this particular block. I first of all would like to congratulate the CNRD department, which has been doing an excellent job in order to not just improve the infrastructure in different blocks, but also as a department in the last 7 years, the CNRD department has been doing wonders, I should say, where all the flagship programs and schemes, we have seen exponential growth in almost all the major schemes that are being implemented by the CNRD department. Apart from that, we realized that the block offices in most of the blocks were not in a good condition. So therefore, we have decided to start with the block offices, and in all the 46 blocks and the new 10 blocks, new buildings have been sanctioned. After this, we will also be further going and creating the staff quarters or repairing or maintaining and providing different facilities. The third step will be to provide boundary walls, and the fourth step will be to have multi-purpose hall in all the block offices. So we are doing it in a phase-wise manner. As you all will recall, that most of the block offices have been left in a dilapidated condition for the last 30 years, and not much was done at a large scale. It is only during the time of the MDA government that we have decided to give new block offices to the blocks. In almost every police thana also you will see now repair and maintenance is going on. All the civil subdivisions also have been given new buildings, repairs have been done. Places where there were no DC offices have been given. So overall administration has been strengthened at every level, and today is another example and testimony of this commitment of our government to ensure that we strengthen the administrative setup and ensure that better service is given to the public at the grassroots level. Bat dakini ki Khubor ngilapoi syekabakut tak haduk beng desyem biang kublai shibon.